Ho se ho setse feela matsatsi a 4 naha ya Lesotho e ya dikgethong, mme mekga ka ho fapana e tshwere diboka tsa ho qetela mafelong ana a beke. The Post e ile ya sebokeng sa ABC sethaleng sa Mopapa ho ya utlwa maikutlo a setjhaba ka mokga oo. Mosotho wa heso, ikutlwele seo balatedi ba twala ba se buang ka mokga oo wa bona. Ke tlo kgetha Kobotata hobane Ntate Thabane mehleng ya hae o ka se itsetse kgolo. Bana ba rona ba kena dikolo Ntate Thabane. Bana ba rona ba sebeditse difemeng ho tloha di qala. Ba ntse ba kgola di-envelope tsa bo 400 tsa bo etsana tsa nyoloha jwalo jwalo. Ba dira ka Ntate Thabane a fihla. Ntate Thabane o fihla a nyolla meputso ya batho ba difemeng. Aba ba fumana di-2000 ene bana ba bona hona jwale ba kgona ho ya di-crash, ba kgona ho patala di-rente, ba kgona hore re je di-ration ka mokgwa o tshwanang e le batho ba difemeng. Ka hona Kobotata ke se ke eme ho yona hobane Ntate Thabane o entse tse kgolo, o la thusa batho ba hlokang hobane o la ba fa tjhelete e kalo ka 2020 Ntate Thabane o la ba teng karolong ya batho ba difeme. Ho ntso thwe ke bo Mmaditjale, ho thwe ke bo eng Ntate Thabane o mferekane. Ntate Thabane itse a fihla a fetola bophelo ba difemeng. Jwale ke ka hona ke reng malapeng mona ke re wa tseba hore re sebetsa mesebetsi e fapaneng. Bana ba rona ne ba re kopa bo diphofo, ba re kopa di-school fees tse re batlatsa jwalo. Itse Ntate Thabane a fihla bana ba rona ba re phomotsa, ha re sa batlatsa. Bana ba rona ba kgona ho ba patala dikotara. Ba kgona ho patala dikotara. Jwale ke tla ba le Kobotata for life. If Ntate Thabane ke keng a ba Ntate Nkabia ke keng a tsamaya mehlaleng ya Ntate Thabane, Kobotata skipa sena ke sa o qetela se ke se aparang. Ke ka hlotse le bana ba ka ge ya mokgemo ofeng kapa ofeng hobane Ntate Thabane o na fedisitse boshodu. Ha ke le tje ke mohlolohadi ya monyane dilemong fela ke kene pressure ka 2017 le sa tsena ke isa bana ka nyetsa empa ha ke kena selemo ke kgola 1200 ha ke ka selemo ka kgola 1400. Ntate Thabane a fihla etsa mohlolohadi ke sa mona mpe ya mane ya ba o nkekeletsa ka 38% ya ba ke kgosi ya ba e fihla etsa 2500. Ke ka hona ke reng Ntate Thabane ke mo rata ka pelo ya ka Precious Garments. Ebile ke nyetswe ke makgwakgwa kore ke lekgwakgwa ka ho phethahala. Ke rata Kobotata ka pelo yohle ya ka, ha hona moo ke kopanye banka ya teng kae ka kopanye. Ntate Thabane o tse itsele ka mora meferefere ena ka split se ka re I will only follow Ntate Thabane. Matla wa teng ke tlawa because ke bone hore ka mora hore a le teng ka rana ka mo ke bone ntse ka di lo ka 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 dintumeng ya jale ha ke sheba ha sentse ke bala ba le ke le siyo dintho tse di etsahala. Ke hlokometse ka mora hore a nke puso ka Lesotho le batjha ba qala go ba haholoholo dipolotiking. Ha re bula mahlo hoba nakong ya puso e fetileng re ne re nka ka o ka re dipolotiki ke ntho batho ba baholo fela, empa ka mora hore Ntate Thabane a kene puso e seng ka 2012 ka 2017 ha nna e se le nako ya ka ya ho kgetha ya ba ke qala ho buleha mahlo, ka qala ho rata le batho ka qala ho rata Kobotata ka lebaka la Ntate Thabane. Sheba lerato la ka la Kobotata le qadile ho Ntate Thabane, la qala ho ntate yane ntate Mofu. Nka o jwetsa ka Mofu ntho ntate yane wa mohui haholo o thweng ntate le kena Makidi Mofu wa tseba. Kobotata ha ke tla e rata ne ke rata ka ntate eno a bolela hore o tlo re etsetsa ditsela tse nono hobane o na le dintho tsohle a go tlo re etsetsa tsona ha ka ra mo beha ka ra parliament. Empa ha ile batho re a
ponka o bao ha o thwe go bala ha motho go feto ke nnete ke ile ga mokgetha Makibi gona go memmone wa kwa ka ntane ho noka batho ba neng ba ya lenoka ba matlame ba ile ba phoka ntate le kena ba mo dia putla go wa tata go ke ntho tsohle ho nna go bana ke rata moetapele ya teng hana jalo moetapele wa ka le ntate nka kukadi go rata ka pelo ya ka yohle ka tseba gore ha le pushong ha le letona o la sebetsa hakae ke ya ntate wa ka le ra tshepa gore le batho hona jale ba tla ba mo follower ba mo kgetha hobane ntate ka ke motho a sebetsang ka boitelo bohle ba nang le bona ya ke patira itse ba go botha ga magabane a matle nna ya di ba tsene ga magabane a matle nna ke ya motho a tsena ke motho a tsamayang Gauteng wa tena ga mo go e ke boneng nga pagala ka teng ke boneng nga pagala ga bogaba ke ha ke fitla le sutuma ke bona ke phetogo tsa yo a tsa buye taba mo ba ke mphathi e thusa mma a tsa hona mofitsana hona mo ya o kgwathi mofitsana o kgetho ha e tla mo ha e kgetho mofitsana ya kgetho ke phela ka mokgo motho e re mo ratang ge le go do mo kgetha mo itse o bua tla ka phela ka mokgo ge le ka nang ka teng ha ba tle mo ya ba tle mo fitsana mme mane go la go ka go sebaka seno ke ratile lebatwa lena go latela ngwana a golela mmazong a gona a bonalang a itika gore ka mosala mogao bonala ditshepiso tsa ka di etsang gobane re bile le ba kgetha ba bangata ka go lebatwa le nna namba one mešetšhane go sena letho le ba ge etsetsang mme ka gona le yena ntse re re ga ke ne ka go pagamente ga ebe a katle a se ka bonala a ka nkana le gore o thetswa ke batho ba ka pagamenteng a sa tla go rona ga tle go rona a tlo tla go etsa gore banna ba eso le bomme ba eso le banana ba eso jwale ke kopana le bothata monao boemong bona nano ka ena ga e tlola jwang ga re fitlha moo jale mona ABC ke katle go e veina ka bo e kgetha ka 2017 ke nana e ka mantswe a mang ka 2012 jale go yona ke le ka go tla ke tate motsai go bane go le selo be a go bane ga bana twa twa go ba batho le bana ba tshajwa me ka nnete go la ba la boba le tsamaisa le melwene le hantle ya nda go batho ba le ba tshwarwa nyewe tsa bontse ba le ka tšhankane ba bola ile le go pele ho ma shubana ba tata le ba go ile a tsa ka tsela ba ya ba to ba ka bongwe ba le ba ya kokobela hobane ko botata enke yetse bana sekolo le batwe okay tsikwa bana ba go ba ke le sekolo ba ka la go botata social development wa okay enke ntse hantle ba tlanga ba teng ba ya